Түлгі қысқы ерткәншілерінің қырында тың қарлық болды. Күскінің қалғанчы күнерінде ағбынды қарып, бір айсенін жеша апарып базы қайылбан. Қысқы тозы олу қарынен жененчі қатып түскін. Ағбындағы жұртқоныңы шоларына арғылерға маңын мен тұрған. Қарыны көріп, шол қастады тағы жықтыр шілі өп саларға келіскін. Амды шасқы танға, базы күн қарана, қыр қайылып, қайсы орынырды суғы талы шілі тұрбысты. ЖКХ-ның автобазызы, қара күнерді де тоғынзы, шолдағы суғыларына езіргі маңын менші. Шол инспекцизы пішіктер базы пұтоғысты айныдырға керексіпші. Республикада бір күнгелі анды 10 предписание еділ барған. Кем өзі шолардың город, писание Черногорка, да, но не мы успевать все равно был полдвинжер магат. Потому что сейчас на сектор тоже козлер труларная их полдвинжер скорой помощи. Тут же в первую очередь Анзар Апарчер, она шулар да не мы откачивать. Но предписание все равно перчес. Аға хузы ағыз тұруларына орылар анзары су қырпыр әртіп шөшеніс бар. Телмінің орамызындағы тұраның әзі қарға патпыс қатып, аграды істін пазатастын қысқы тозы арғылан. Амтызын күнің ертін көржіктік сығып, тұру қыриндағы қарны базы пұсты шолзар тастапшы. Иди итпізі ибзер иртпулбыс бін жедір ұлы қызы. Ану тұрызна 15 метр ортық шолды су иледі шыл парыр. Базы қар қайылған сонда шолдағы 70 шақсы көрін сықтылар. Город істінде ең ұлық оймақтар телмінің орымызынды танықтал барғанар. Некрасызы бар шытсанды ұлық бұндық оймақтаранды вообще встречный полыс асықшылыр. Предписание шылыз, хоть немі добырықтыңда, немі шолды немі қатей. Потому что асфальтобетонный заводтар тоғын мүйдер. Только пиннан аукцион болыр, ямочный ремонт кемедер. Ана үшін хоть поди тоқ сапарыға, чтоб немі добырықтың. Пятницадың сығары панеденеке жетір республикадағы шол инспекциза рейтар іртіші. Езірік водителер саны қызырыл бенші. Уголовны намдыры керілген соннан олар сай бұлпырған орынан тезі бізшелер, тілергі келісші.